Prick. Mae'n siŵr bod ti'n cyrraedd y balls. Good. Cracky! Bach o hoc tur. Girthy, beefy. Swallow it, man. Bys di yna? Hynny, gobeithio bod chi yn cael haf, gwlyb a sticky. Wel, dwi wedi bod yn gweithio'n galad iawn yn rhoi Hotties Cymru at ei gilydd i fforcio. Dwi yn deserfio brec bach. Carlos, ti ma, dwi angen top-up. Diolch, Del. Mae bywyd yn anodd, yndi. Anyway, mae hyn fi efo gaffi yn y sioe frenhinol a mae hi am roed y joskins juicy a'r hambon torni gyd at ei gilydd am ffrocan bach. Mae dwi, Tisho Fforc? A dwi yma yn y sioe yn nghanol y ffermwyr ifanc a'r holl warsag. Mae yna hen ddigon action yma. Digon o ddesau a ffenolau pert. Bydd ein ffermwyr flirty yn barod i fynd ar blind dates hollol bonkers mewn gobaith o fforcio. Da ni yma yn Penmaenau a mae'r gynulleidfa'n barod i weld pwy sydd isio fforcio! A mae Best in Show Cerys Pinkfern yma yn mynd i gael y gosg yn y gynulleidfa! Mae'n siŵr bod chi'n gacio i gyfarfod yn cwpl cynta ni. Benons mwyaf fi yw unrhyw fenyw heb dillad y job yn iawn. Helo, enw i David Jones, dwi'n dod Aberystwyth, dwi'n 26 mlwydd oed a fi'n single achos fi'n fat ginger Ideal type fi yw merch bert, byw ffarm, ond gymerau unrhyw beth. Action wrthos ma, well fi byd o gweud, gentle on the side of kiss and tell. Fi'n catch oherwydd, just rycho fi. Allan o 10, fi roed 2 am looks. Falle 4 am personoliaeth a 1 o 10 am skills yn y carafan. Yn Penmaenau so far, fi wedi bod ex, ond that's about it. No luck on the new front otherwise. Enw fi yw Nia Owens, fi'n 26 mlwydd oed a fi'n byw yn Aberystwyth. 3 gair i ddisgrifio fi yw bubbly, eitha savage, a bach o liability. Fi'n single achos bod fi'n chase o red flags trwy amser. Just like big dick energy achos mae'n real fuckboys. Fi'n lygo llygad neis a fi'n lygo rhywun sy'n gallu cael laugh a gallu cymryd lot o bonter. Can take it but can give it as well. Ydw i'n meddwl bod ffermwyr yn sexy? Depends. Achos fel mae rhai o mullet yn mynd am angen. Need a husband in the long run, cos mae sy'n rhywun watch ar ôl fi. Mae'n amser i'r juicy joskins o dan y clashes, weld i gilydd am y tro cynta. 3, 2, 1! Oh, hi! Be di enw chdi? Nia. O, ti'n gwybod beth enw hi? O, di'n sensio wan. Nia, a beth enw chdi? David. David, first impressions? Prick. Prick. First impressions chdi? Funny looking yn fi. Funny looking. Digon o shit chat sa fanna gyda ni. OK, gem rhif 1, enw fo ydi Jack Codi Baw. Jumpkin breakfast. So, da chi'n mynd i orfod palu drwy'r cachu i ddatgelu cwestiwn i holi eich gilydd. Ladies first. Ladies first, chwarae teg. Go! Cheers iddi, please. Give me cheers. Woo! Mae'n un da, mi'n sa'ch eich. Wow, really da. Go on, ia. Ia, go on, ti bron yna. O! Go on, eto. Got it! OK, ti'n gofyn y cwestiwn yna? Beth yw pick-up line gorau ti? Let's play Barbie, I'll be Ken and you can be the box that I come in. Joio hwnna, hwnna'n un da. Go chdi tro nesaf, ti'n barod? Dim ond, oh yeah. A well, let's go. Ia, bron iawn, go on. O, con fech, o. Yndi, yndi helpu chdi. OK, iawn, ti eisiau gofyn i ni cwestiwn yma? Wyt ti roi wedi malu cachu ar date? Probably. Ti wedi bod yn date? Fuck off.
O, mae'n atenswn yma. OK, un nesa. Go on. Yes. Oh. Yeah, got it. OK. Cwestiwn ola. Beth yw habit brwnt ti? Yeah, Chinese bob na sil. A jump ar ôl ni. OK, cwestiwn ola I chdi. Ia, go on. OK, ewn ni am hwnna. Ti'n hoffi'n chwarae'n front? Fi's a bit shit than na. Ouch, that's what a tension yma. Da chi'n abod eich gilydd bach gwell, wan? Falle? Ie, falle, ie. Falle? Da chi ffansi signo wbath I cwlio chi lawr? O, ie, dyma, de. Pwy yw ni a? A chwar. So ti'n cael proper trauma heddi? You're being proper traumatised heddi? O, geith e hemma pan mae'n dwas fe, so. Ti'n serious? O, i sens. Enw hon ydi signo'r teth. Yeah. Sut mae sgiliau signo chi? Nia? Sa'i di cael complaints? Ha? Good answer. So mae sgiliau signo chdi? Signo teth yn iawn. Signo teth yn iawn, yndi? Teth dy fam. Dim... Ouch. OK, felly yn y gêm yma, bydd rhaid i chi signo'r milkshake afiach o'r teth. Pwy bynnag sy'n signo'r teth yn y ffordd mwyaf sexy sy'n ennill y gêm yma? Feeling sexy? Unfair advantage, yna. 3, 2, 1... Ti'n signo? Ti'n signo? Sos coch yma. Man down. Jesus Christ. Lovely, reit, ni a ti'n barod. Na siw beth i cyrraedd y balls. 3, 2, 1... O, sexy iawn. Go on ia. Go on ia. Dwi'n mwyn cyrra fi? Codiad y diawl, dwi. Y bus yn dina. 3, 2, 1... Iawn, da iawn ia. Reit, oce, pwy da chi'n meddwl oedd yn nath signo y teth mwyaf sexy? Gwni cheers I Nia, os da chi'n meddwl Nia? Ac I David! Parents ni, chdi oedd y mwyaf sexy neud hynna. Rei. Da iawn chdi. Mam yn brawd. Felly mae yna forfeit I chdi Nian yn ffodus. Mae rai chdi atab y cwestiwn calad yma wan, oce? Fysa fo'n well gyda chdi signo teth buwch o flaen dy fam, Ie. neu teth gafr o flaen ex chdi. Teth bewch o flan dy fam. Go iawn! Ie. Pam? Cos fi'n merch o ffarm godro, so... Oce, digon teg. Beth ydy'n aml e? Na do, ond ti'n bo. Oli a fi'n nabod beth yw bewch a beth yw yn lle gafr. Nes ti'n Fi'n gwybod job o gwybod signo? le mae'r bewch ti fod. Nes ti'n gwybod job o signo hwnna, no? Ti'n meddwl bod rhain yn mynd I fforco? Na. Na, pam ni? Mae'n gormod o argument yn digwydd yn barod. Ti'n meddwl bod hanes dim ond Oes, defo. Defo di bod yr aflaen. Ie, fi'n credu bod nhw wedi dipo mewn dy gilydd. Do, ni. Ie. Felly nesa, mae gennych chi killer cwestiwn I ofyn i'ch gilydd. Geithio fod yn wbath da chi isio. Faint o bobl ti wedi cysgu a? Sain, bro, sain Pam gwmp. ti ffili cwmto? No, Jesus. God, essential sexual chemistry ma hwnna. Mae rhywun newydd ei bastard clwyddog, so dwi'n meddwl... Un neu ddau bach, ie. Un neu ddau. Reit, ti'n barod am killer cwestiwn chdi? Ie. Jump yn o'r e? Na. Da chi'n mynd I fforca yna, gan I feeling da chi'n mynd I. Gan I good feeling amdano chi. Da chi'n oll eich wneud I flirters, ysych chi fod yma. Gael hwn yn flirto? Dwi yn da, ynddo. Jesus. Love and hate Dwi'n mynd ar ôl relationship, definitely. Reit, mae'n amser ydy closh ymlaen wan, I adael nhw'n ei penderfyniad. Toodaloo. Just yn gofyn ti'n gloib, siwt ti'n teimlo ar ôl weld y date na? Oh, fuck off! Nah, don't you fucking dare. Don't you fucking dare. O, amser am y cwbl nesa. Yeah, a cock shriveling up here, like. Enw I Ben, 23 a ffososol. O ie, 3 gair disgrifio un Wyllt, dwp, dangerous. Biggest ex, girls called Fion. Yes! Come on! Yeah, ex arall, menrod sy'n gwisgo Canterbury shorts. Shambles. Yw ffermwyr o sexy? Nah, no way. Why would you want to marry someone that pulls tits for a living? Like, why? There's no other man like Ben Blau. Some of the stuff he comes out with, it frightens me. I can't sleep at night. Yeah.
Even horio. I'm gonna split you open and lick your tree. No. I'm gonna smack his microphone now. Good length and it bends to the left. There's man! I can't fucking do it, man! I'm looking for a man in farming, ond mae hwn mor cringe, I can't. Enw fi yw Megan Stevens, a fi'n 45 yn dod o Talog yn Sir Gar. 3 gair i disgrifio fi yw chatty, outgoing, a just tidy. Mae dating history fi yn non-existent achos fi'n meddwl deith y personality fi sy'n rhaid fi weithio yn neud yn byd. Ideal type fi yw rhywun bach outgoing, ti'n fawr rhywun sy'n fylon pago fi lawr cwpl o notches. Mae dad yn ffenso, mae eisiau rhywun helpu dad i ffenso, so eisiau rhywun sy'n gallu cyrio postio yn fe. 3, 2, 1. Enw? Megan, enw? Ben. Ben. Reit, first impressions? Gwlew. Speechless. Speechless, ie, dwi'n agree efo chdi. Be di usual type chdi? Dy'n usual type chdi? Gyda chdi'n type rhywun? Pulse? Ia, cool. Gyda chdi un? Blonde, blue eyes, smashing ass. Blonde, blue eyes, smashing ass. No blue eyes. Gyda chdi smashing ass? Na. Bet bod gyn ti. O, dwi'n gallu gweld o anyway, so da ni'n ffain, ia? O, mae'na ddigon o wellies a willies o gwmpas y lle, ond yn y gem yma, pawb a'i ffarm, bydd angen i chi yfad ac yn gofyn y cwestiwn sydd o dan y welly. That's fucking baked beans, I can see through where you mess. 3, 2, 1. Yeah, go on, eh? Ia. Come on. Chdi, dwi wedi cyrraedd fan. Mwy. Mwy. Go on, Ben. Da. Beth yw'r peth gweithaf sydd wedi digwydd yn dy wely? I'm still chewing fucking baked beans with you, man. Fucking hell. Mae di cael ei swper. Well, nothing serious, because I don't like taking birds home. Man was clean off her. Just saying, OK, reit. Barod am y jog ola? 3, 2, 1. Go, Meg! And that's it. Go, Meg! Go, Meg! Go, Meg! Go, Megan! Ron wag, da iawn. Chwarae teg, clap i Megan. Hwna'n clas, da iawn boi. Tissue ma? Yeah, swallow it, man. Wyt ti'n person romantis yn dy wely? Oh. Na. Na? Stick a bucket back over it. No. Fuck it. She is so stupid. Mae fe'n actually neud nhw reit, mae Meg yn bod yn bach yn sych. Ori? Ti'n meddwl bod nhw'n mynd i ffwrcho? Wel, ie, carafan fy'n intel, so dyn nhw fod slamio un o. Ti'n meddwl? Ie, so Ben bach small fuck. Dwi'n meddwl oedd o bach yn coci. Oedd e'n bach yn coci, fi'n credu di. Ie, ac oedd ffrindiau fo yna'n Sir Fon, just na. Felly, mae'n amser i ni ddod i nabod eich red flags gyda'r gem wy na. Ac am bob red flag da chi'n enwi, fyddai'n smasho wy ar pen eich det chi. Right, okay. Cracking. 3, 2, 1. Boi sy'n dreifod y 2 llawer y wyl. Boi byr. Boi sy'n dreifod tractor. You hanging mess. Boi sy'n gwisgo Air Forces. I've got a pair of sliders on your mess. I don't know. Boi sy'n rhoi hairspray yn gwallt. Boi o Just that perm. shower. Boi sydd ddim yn gwisgo belt. Boi sydd ddim yn mynd i Royal Welsh. Da ni'n barod, bach o swap. 3, 2, 1, ex chdi. Menw sy'n wisgo Canterbury shorts. Menw sy'n wisgo hood so nhw'n ffucking cael ei ego. Menw sy'n mas o bins. Menw sy'n wisgo rugby tops. Menw sy'n a fake eyelashes. Nose piercings. Yes, a fractal. I just smashed one anyway. Oh! Ce, dim ond hwnna. Chi joio hwnna? Cracking. Cracking. Oce, dim ond y gem hwnna. Diolch yn fawr. Reit, oce, dim ond hwnna. Diolch yn fawr. Ti'n meddwl bod rhain yn mynd i siarfo un o? Na. Na, sa'n credu ni. Na, dwi'n meddwl mae hi efo gwell chance rhywle arall.
Reit, felly ni gracio ymlaen gyda'r det yma felly. Felly nesa, killer question. Right, what's your favourite position? Doggy. Doggy. That's so basic. Basic? Be geist ti frecwas bwr yma? Put in below. Oedd eitha gloi fyna. Ni'n licio hwnna. Oedd eitha fast fyna. Oedd hwnna'n quick, doedd. Oedd hwnna'n quick i ben chwarae teg. Reit, dim di roi chi... Dim di roi chi o dan hein yn ôl an cyn i chi'n benderfynu. So chi'n di fforcio neu ddim. Ta-ra, boys! Carlos, ti di gweld yn ffani? Oh. Diolch. On yr cwpl nesa. Iddo fi di ffermwyr ddim yn sexy. Not my type. Enw fi di Efa, dwi'n 18 oed a dwi o Bala. Sgan really lawr o dating history, just licio cael bach o hwyl. Ideal type fi ydi rwy'n dalach na fi, gwall brown a sy'n licio rwy'n fel mullet, ideally. X mwyaf fi fysa bobl sydd heb manners, really, sydd just ddim gwybod sut i trin bobl bach i'r. Turn-ons fi ydi hogyn clean, rwy'n di gallu cael just bach o laugh efo a just gallu siarad i fatha ffrind a bach i'r, really. Dwi'n meddwl bod fi really catch, ond I just go with the flow, see how it goes, dwi'n meddwl. Fi eisiau fforc achos mae pethau dechrau sychu lan yma. Mae eisiau rhywbeth, yn glwchu bethau. Samo cyn plamo fe. Enw fi yw Rhys Peach, fi o Gyfyrddin, 23 years young. A fi single, sa'n mod, sneb moyn fi fe. 3 gair i disgrifio fi, bald, peachy, chilled. Ideal type fi yw, jeans gwyn, ffarmo pridd coch. Turn-ons mwyaf fi yw, jump cyn brecwas, mae rhai cael e. Red flags fi yw, rhacs y dre, sy'n eisiau reina. I fi'n catch, as I am the milkman, my milk is delicious. I fi'n edrych mlaen am y date, wel, dyna'r wywaniaeth o. Ni'n cyntaf fydda i wedi bod ono. 3, 2, 1. Yw, sy'n e? Hei! Iawn, beth ydyn ni di? Efa. Efa? Rhys. Rhys? Elli di reitio Efa allan o 10? 8. 8? Oce, mae'n neis, chwarae teg. Efa i Rhys? 8. Mae'n amser i ni fynd mewn i gig y det yma. I chi ddod i nabod o'ch gilydd bach yn well, da ni am chwarae beth yw'r beef, y cyfan da chi angen neud ydi palu trwy'r beef i ddatgelu cwestiwn i ofyn i'ch det. Ie. Ffwr a chdi? Go on, Rhys. Ti bron yna? Go on, ie, gori. Oce? Beth yw'r beef gyda rhwng ti a dy ex? Na i just deud ar o crossio paths hefo hogan arall. Efo hogan arall? Ie. Lli ddeu bach mwy? Mae just bach o nob. Bach o nob, ta be mynd ddigon, actually. Mond hynna teng a ddeud efo. Ie. Ti'n marad am cwestiwn chdi ofyn i Rhys? Ffwr a chdi? O, hwnna'n ei rwydd. O, wel, gen i weld. Di Santi ti neu'r cwestiwn? Gret, dawn ni yma, dych chi fawr. Oes beef gyda ti am bobl yn cael one night stand? Na. Ti'n un am wneud hynna? Ai. Wyt? Ai, oce, cool. Beth ti'n meddwl hynna yma? Dim bod rhaid chdi hynna? Dwi'n mynd un am one night stand. Ti'n mynd un am wneud hynna? Na. Na, mam yn gweud rhywbeth. Barod? 3, 2, 1. Ffwr a chdi. Da fa. Bril. Beth yw'r beef ti gyda merched fferm? Dim beef dwi. Gach chdi'n beef? Na. Ti'n licio hogan ffarm? Ti eisiau cariad hogan ffarm? Ai. Ti'n chwyd amdanyn? Wyt? Ai. Efa, beth ti'n meddwl hynna? Dwi ddim yn hogan ffarm yna. Ti'n mynd hogan ffarm? Reit, oce, cwestiwn ola chdi, Rhys? Tro fe bach fi. Tro. Chdi. Troi ar rownd fi. Iawn. O, da, Rhys. Wyt ti'n hoffi dynion biffi? Na. Eni, fi'n Ti ddim? Fi ma beef fi fel. Na. Girthy, beefy. Na. Na? Na. Pa, o, ge ti ffansio? Just slim. Slim? Yeah. Yr un man benni o dating nawr. Yeah. What do you think of the men that's been on then? There was only one that I was after. Which one? Which one? The bald one. They're shagging, basically. Are you actually?
O ti da fe bore yma? It was only this morning he told me he was doing this fucking thing. Felly, enw'r gêm yma ydi McFlurty. Fama fyddwch chi efo 20 eiliad ar y cloc i greu McFlurty yn defnyddio just eich ceg chi. 3, 2, 1, go! Se. Go on. Chdi, dyna'n helpu chdi. Chdi. Chdi, o, ma'n y fwy'n dod on. Go on. Fwy. Mae'r chocolate, mae'r chocolate. Go. Bach mwy, let's go. 3, 2, 1. Fab. Bych chi fel hynna efo? Impressive? Oh, mingin. Mingin. Dwi'n meddwl na reit impressive hwnna. 3, 2, 1, go. Go on efo. Go. Bach y crib. Bach o hoc tu. Cario, cario. Go on efo. Go on, fwy. Bach o marshmallows. Rowd. O, catcher efo. Bach y crib. Go on. Go on, mwy. Go on efo. Mwy. Go on. Iawn. Go on, mwy. Fab, da iawn. Reit, gai cheers os ych chi'n Efa drin gorau. Cheers. Un bad. Cheers gorau, os na i'r hys. Reit, Efa, gan bod chdi sydd wedi colli. Iawn, mae'n chdi atab y cwestiwn yma. Iawn. Okay. So'r gêm ydi pwlio, beilio neu shelfio. Iawn? Reit, felly, pwlio, beilio neu shelfio, Welsh Whisperer, Ifan Jones Evans a Aaron Pugh. Dwi'n gwybod pwy enw. Ce, be am ni wneud Welsh Whisperer, Bryn Terfel a Fawn Gethin. Ti'n gwybod di? Tom Jones. Tom Jones. Bryn Fawn. A Bryn Terfel ta. Iawn? Pwy di Bryn Terfel? Reit, ni'n ni roi Rhys yn efo ta. Iawn. Rhys, Bryn Fawn a pwy oedd Tom Jones. Tom Jones. Be di shelfio ta? Shagio. Tom Jones. Shagio Tom Jones, ia. Beilio hon. Ti'n mwyn cofio enw fo? A ti'n bod yn eista fo fo? A pwlio Bryn Fawn. Yeah, that's okay, iawn. You can't blame me with that one. Tom Jones a Bryn Fawn. Odi fe fel arfer yn tynnu ar noswaith mas? Wel, fucking hell, so fe stopo e, so fe troi lan yn bilt, so. Mae'n dal i'n bob nos bob bore. O, ti'n gryndo fe? Yw e? Yeah, honest to God. Honest to God. Ma fe dal Honest to God. Ma fi dad yw e. Ma fi dad? Ma fi dad. Ti'n meddwl bod y boi na'n tynnu pob dydd? Na. Na fi chwaith. Tynnu drill ar eich a. Oce, felly diwedd y det yna i gyd am wan. Bydd rhaid i chi fynd off wan i benderfynu os da chi isio fforcio neu ddim. Iawn? Felly, tan tro nesa, boys. Ta-ra. Juicy. Anyway, amser ni weld pwy sydd am fforcio. Be ti'n meddwl wan gan bod chdi'n gweld y full body reveal? Si, sa'n gwybod beth o'n ablan? Na ddo? Na. Nia, be ti'n meddwl bod chi'n gweld y full body reveal? Bach yn fyr, we. You like my Bach yn body? fyr? Ydi. O'ch ti'n meddwl bod o'n diod yn dalach? Wel, A beth eraill yn y rach? Wan, dwi'n di ofyn i'r gynulleidfa be da chi'n feddwl os di Dafydd a Nia yn mynd i fforcio. 3, 2, 1, seins i fyny. Be maen nhw ddeu? Fforcio. Lot o fforcio. Mond un dim fforcio. O, 2 dim fforcio. Felly, mae'n amser i ni weld os da chi wedi penderfynu fforcio neu ddim. 1, 2, 3, fforcio neu ddim. O'r actually bod chi'n rhoi fforcio fan wan. Reit, oce, wel dwi dal yn meddwl bod chi'n mynd i endio fyny fforcio heno, de. No, gonna lie. Beth sy'n mynd ar y bat i fforcio ni o? Trameg? Dal ma. Gewn ni... Reit, oce, gewn ni ofyn i'r gynulleidfa os da chi'n meddwl bod Ben a Meg yn mynd i fforcio. Seins i fyny 3, 2, 1. Ready? Reit, so mae'n amser i ni weld os da chi yn penderfynu fforcio neu ddim heddiw. 3, 2, 1, fforcio neu ddim fyny. O'n i'n meddwl sa hwnna wedi bod yn fforc. Beth ti'n feddwl o'r full body reveal, Efa? Corff bach da? Oes, o da. Oes?
Efo beth ti'n fawr hys, teg? Mae'r jeans yn iawn. Mae'r jeans yn iawn. Gen i ffeindio allan be mae'r gynulleidfa yn feddwl efo Rhys a Efa. Ydyn nhw'n mynd i fforcio ni ddim heno. Rydych chi, Sains i fyny? 50-50, dwi'n meddwl. Reit, mae'r amser i'n ffeindio allan i weld os da chi wedi penderfynu fforcio neu ddim heddiw. 3, 2, 1, fyny! Cwpl arall ddim yn fforcio. Neu di byth, Cupid. Diolch Rhys. Diolch yn fawr, Rhys. Dwi'n methu credu bod yna un cwpl heddiw wedi diseidio fforcio, ond dwi actually meddwl bod yna rhai yn mynd i endio fyny yn neud heno, ydych chi? Ia? Reit, dwi off i gan fan. Wyl chi, diolch boys. Diolch! Wel, o hynna yn chaos doedd. Mae'n amser fi fynd yn ôl i Gymru wan am fwy o fforcio. Tisho Fforc? Ha!